Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımına dair çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Eğer orkideleriniz uzun süredir çiçek açmıyorsa ya da çiçek sayısı az ise, eğer orkidelerinizde böceklenme ya da yaprak hastalıkları varsa özellikle bugün vereceğim tarifi mutlaka uygulamanız gerekiyor. Orkideleriniz çiçek açmıyorsa bunun nedeni ya bir hastalık geçiriyordur ya da orkidenizin sağlıklı kökleri ve yaprakları yoktur ya da bir böceklenme durumu vardır. Bugün bütün bu problemlerden kurtulmak için soğan kullanacağım. Soğan bildiğiniz üzere güçlü bir antioksidan özelliği var. Soğanı bitkilerde ve evinizdeki diğer salon çiçeklerinde nasıl kullanabiliriz? Hemen tarifini vereceğim. Yarım soğan lazım bunun için. Küçük dilimlere ayırıyorum. İnce dilimlere ayırdım soğanı boş bir tabağın içerisine koyuyorum. Buradaki metotta üzerine kaynar su döküyoruz. Kaynar su döktüğümüz zaman orkide gübreleme işlemi daha hızlı olacaktır. O yüzden bu metodu uyguluyorum. Bakın toplamda 400 mililitre kaynar su koydum. Yarım soğanın üzerine ve şimdi bunu soğuması için serin bir yerde bekleteceğim. Soğuduktan sonra bunu çiçeklerimiz için kullanacağız. Yeterince soğuyan soğan suyunu şimdi süzüyorum. İçerisindeki soğan parçalarını ayırıyoruz. Elde ettiğim sıvı gübre ve soğan posası. Şimdi bu sıvı gübreyi tekrardan ölçü tabağımın içerisine koyuyorum. Şu anda toplamda gördüğünüz üzere 300 mililitrelik bir soğan kürüm var. Bunun üzerine su koyacağım. Su toplamda 700 mililitre olacak. 300 mililitre soğan kürünün üzerine 700 mililitre su koyuyorum. Toplamda 1 litrelik bir sıvı bitki besini elde ettik. Hazırlamış olduğum bu sıvı bitki besinini orkidelerde iki farklı şekilde kullanacağım. Bu yüzden püskürtme kabının içerisine de biraz soğan küründen koyuyorum. Ve bu işlemi de yaptıktan sonra hemen birinci metottan başlayalım. Bu şekilde orkide yapraklarında yaralar ya da sararmalar ya da orkide yapraklarında özellikle böceklenmeler, trips böceği gibi, unlu bit gibi ya da kırmızı örümcek gibi özellikle hastalık durumlarında ve böceklenme durumlarında yapraklara direkt sıkarak orkide yapraklarını bu hastalıklardan ve böceklerden kurtarabilirsiniz. Bu karışımı ayda bir kere orkidelerinize verebilirsiniz. Fakat orkidenizde bu saydığım hastalık ya da böceklenme durumlarından biri varsa sadece haftada bir kere orkide yapraklarına sıkabilirsiniz. Sadece orkide yapraklarına değil, özellikle orkidenin güçlü ve sağlıklı kökler çıkarması için bakın köklerine de bu karışımı aynı şekilde sıkabilirsiniz. Kökler daha sağlıklı ve güçlü olacaktır. Bu karışımı sıktıktan sonra mutlaka bol hava alan bir yerde birkaç saat bekletmeniz gerekiyor. Silmiyoruz, kurutmaya bırakıyoruz. Sizlerle orkidelerimin gelişimini paylaşacağım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum.
Şimdi ikinci metoda geçiyoruz. İkinci metotta da orkidelerinize sıvı bitki besini olarak bu gübreyi vereceğiz. Bu metotta her bir saksı için 5 yemek kaşığı soğan kürü kullanıyoruz. Bu tarz sıvı bitki besinlerini kesinlikle çok fazla vermeyin. Çünkü bunlar su ihtiyacını değil, gübre yani vitamin ihtiyacını sağlıyor. Her bir saksıya bu şekilde 5 yemek kaşığı kadar veriyorum. Evet, gördüğünüz üzere orkidemin şu anda kökleri çok sağlıklı. Bu orkidem yeni kökler çıkarıyor. Bakın bu gördüğünüz kökler yeni kökler. Bu da orkidenin bir gelişim içerisinde olduğunu yani sağlıklı olduğunu gösteriyor. Sağlıklı orkideler her zaman yeni çiçek dalları çıkarırlar. Eğer orkideleriniz çiçek dalı çıkarmıyorsa mutlaka kök ve yapraklarını dikkat edip bu tarz kürlerle böceklerden ve hastalıklardan dezenfekte etmeniz gerekiyor. Yine bakın bu orkidemde bol bol yeni kökler çıkarıyor. Bunu saksı içerisindeki beyaz ya da yeşil ya da kırmızı renklerinden anlayabilirsiniz. Köklerin çıkması demek aktif olduğunu ve orkidenizin bol bol çiçek dalı çıkaracağını gösteriyor. Sizlerle sonuçları da paylaşıyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve bu videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Evet, sizlerle orkidemin gelişimlerini de paylaşıyorum. Özellikle orkidelerin en önemli son püf noktası da ışık ve güneş alması. Orkideler yeterli güneş ya da ışığı alırsa tomurcukları sararmaz ve dökülmez. Bol bol çiçeğe dönüşür ve çiçeksiz orkidelerinize çiçek açar. Bu anlattığım noktaya dikkat ederseniz orkideleriniz bol bol çiçek açar. Umarım bu anlattığım bütün bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.